Ibá Arvision News. Aijja 22 tarík Julai 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. President U Thein Sein Yuropottí wapes aái baade Rangoon Parliament House or mazé dórmor sóddar ókkol loi insáni hókkor komicon loi boiyéne nozor ukkudilla noó de koum ókkolor mazé fózzat óiye de ínor babote mocuwara uggúa goijjé. Mocuwara íbar mazé Bormar MRTV midiya baade oinno midiya gólibálla ijazot noó de. Bormar mazé ze fózzatun soler iín baár decor mazé koum uggúare hótom goríballa karwai gorér buli hoódde iín President U Thein Sein e mocuwara íbar mazé buzái hoiyé de yían hár dórmo milizuli ettefaki tonzimor naib chairman U Yun Maung Chin e BBC mazé hoiyé. Hár dórmor ettefaki tonzim edde Bormar insáni hókkor komicone miliyéne dec bidece Bormare ze nozoriya loi sar, nozoriya íbare bodolibálla President U Thein Sein e dorhás goijjé buliyó hoiyé. E tonzim dunúa mili uggúa komicon banaiyéne dec bidecor nozorore bodoli félaibar kucíc goríbou buli U Yun Maung Chin e hoiyé. Hár dórmor koum ókkol adot daiya gorí essullukot táiballa Yangonot edde Mandalay mazé tonzim banaiyé de endilla Pegu mazé yó tonzim banaibar intezam gorér. Bormar mazé endilla fózzat ainda noóiballa elóm, aram biyaram, tijaratot torkilla intezam gorí zaibou buli President edde ministar ókkole mocuwara goijjé. Hár dórmor koum ókkole mocuwara goijjé dere ezzon loi ezzon barabari yó óiye de yíanolla oinno midiya ókkol góilto nodi buli U Ye Htut ye boyan goijjé. Tonzimor sekretari U Myo Kyaw ye boyan goijjé. Bormar mazé ettorfiya hámla goijjé de ínore hók goríyéne hál gorí zaiballa Myanmar Muslim Civil Rights Movement or torfottí dimand goijjé. Statement yían 7/2013 Julair 22 taríkot Rohingya blogger ottí niyalai diyé. Statement yíanor mazé 2012 ttí cúru gorí Bormar mazé musolman ókkolor uore ettorfiya hámla goijjé de iín, koum uggúare hótom goríballa karwai goijjé de iín, Buddhist Mok, koum forók goríya party, 969 hórkot goríya tonzim edde President office ottí uskai dodde ítara nize baze goijjé de yían Myanmar Muslim Civil Rights Movement ottí sabut ókkol asé buli leikké. Bormar mazé fózzat óiballa mamela goijjé de ere President office or zimmadar ókkol asé de ítarare dec bidecor adalotot tuliballa Myanmar Muslim Civil Rights Movement ottí kucíc gorát asé. Ze dimanding gorá giyé iín zodi mani zailé asamir list ottí hodún maincór namore haçi diya zaibou buliyó leikké. Dimand goijjé de ere ek nombor, fózzator mazé Buddhist ók, Islam ók, ze dórmor manúic óibou goi, ze tarattí nuksan óiye, jan, gór duar, zaga zobin ar mosjid, ínore hókumotottí zimma loiyéne gunári di za foribóu, ar zindigir hefazot edde gór duaror gerenti yó hókumotottí zimma lowa foribóu. Dui nombor, koum uggúare háñzai félaibolla sólla goijjé de Rohingya musolman ókkolor taríkore ar matta takid gorí baade Rohingya ókkol British gólibar agor hálot edde U Ne Win or hálotor ar bekanuni Rohingya ókkolore Bangali matadde ítarare seza diya foribóu. Tin nomboror mazé Arkanor fózzat, Mektilar fózzat, Pegurain, Cemcini, Bormar agagura zere zere fózzat ókkol goijjé ítarare zoldi dóriyéne saza diya foribóu. Hosúri asé de ítarare eri di baade hosúri sára maincóre dóriyéne seza dibálla hodún maincé fisótti rosí dóri táikke buli hoiyéne uskai dedde ínore zoldi tíya gorái hosúri sára musolman ókkolore dóri raikké de iín honó andacá sára eri diya foribóu ar ítarare zoribana yó diya foribóu. Sair nomborot, Arkanor mazé duk fadde manúic ínorere dec bidecor modot ókkol zoldi foóñse fán hókumotottí gerenti loiyéne zimma lowa foribóu. Zedún dimand ókkol goijjé iín hókumotor pawaror mazé honókkan háni nái, honókkan partir uore yó nuksan nái. Étolla ínore kobul nogorí zodi aró fózzat goillé dec bidecor adalotor mazé tulibálla honó deri nogoríbou buliyó leikké. Ze intizamún gorér ítara decór koumi hókolla buli intezam gorédde endilla tonzim de yíanolla buli koumor hókore nodiyéne hókumotoré dora de endilla honóggua tonzime mazottí aiyéne dorhás goillé íinoré bafa nozaibóu buliyó hoiyé. Maínle mazé Buddhist Thor Wiratuye ijlas gorédde ere dhámaka uggúa óiye. Dhámaka óiye dé íba hátor bánaiya gura uggúa boómor dhámaka buli Maha Aumie Myone inspektore Irabuddi mazé hoiyé. Dhámaka ónor zoriya hom az hom fañs zon manúic zohómi óiye. Bom fuitte dé íbar babote BE kemottí zimmadar ókkole aiyéne takid gorér ar asámire zoldi dóri faribálla kucíc gorér. Laos edde Thailandor bordaror ere Thailandor ókkole forbáci ókkolore bon gorí raikké dé immigrationor sentaror mazé Rohingya musolman ezzon entekal óiye. Manúic íbare Laos edde Thailandor bordar dáke Bogdahan hoóde immigrationor sentaror mazé raikkíl dé. Íba gelle raitta 12 baze entekal óiye. Zibár nam Lal Miya. Zibá Mondur elaka Bossaratti Bangladec refuji kemor mazé accíl, inti Thailand foóñicce dé. Íbare Thailandor thaim beinna fójor ottór mazé dofon goráibou buli Thailandottí Mistar Anuare hóbor diyé. Bormá edde Bangladecor bordar thon Mongdo elakar mazé bidecítta ókkol bekanuni góle dé íinoré oñsíbolla buli hoi Makafa tonzim uggúa banaibálla intezam gorér buli RFA mazé leikké. Gelle Julai 12 tarikor mazé Nasakare tulí féille dé é zagar mazé Makafare aní dibou buliyó leikké. Nasakare military, fulic, immigration, kastome miliyéne zimma loil, lekin Makafare sirif immigrationottí zimma loibou buliyó leikké. Makafa íbare Mondur uttore Ongzu, Cingcong, Nukuya, Pimcu edde Tongbiu elakar mazé rakíbou, ar Mondur doine ziín doriyar elaka loi baijjá asé, Alitenjo edde Indiyor mazé rakíbou buliyó ministar ókkole intezam gorér. Yíanoré immigrationor zimmadar ezzone takid goríyene RFA midiyare hoiyé. Endilla Makafa uggúa ageyó Cempiye uttoror elakar mazé raikkíl. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.